Wagi, il a été inspiré par l'histoire des États-Unis d'Amérique, parce qu'en cherchant, donc j'ai découvert que non seulement les États-Unis d'Amérique, non seulement elle a connu le racisme et la discrimination à l'égard des Afro-Américains, mais c'est un pays qui a été façonné et structuré par le racisme. C'est vraiment incroyable, mais je vous invite d'ailleurs, c'est un pays qui est complètement façonné de, et le racisme, il le vit jusqu'à nos jours. Il y a 2 jours de ça, on a tué quand même un Afro-Américain. Vous allez à la Shoah, mais de toute façon, il y a quelque chose à chercher dans l'histoire. Donc, Marikan. Marikan tettekka. Tebna s yixxamen ɛlayen, yecqarwen igenwan. Marikan terwa, imezdaɣ-is celxen seg tawant d wakken ḥman. Marikan tebna ɣef izugar yettneẓẓifen n waklan. D imelyan i ten-id-ṣeggden deg Lafrik, amzun d ilfan, deg tebḥirin n leqṭen ttmurḍusen ad tɣileḍ d iqjan. Tidiwin-nsen ftint d idrimen ttbeẓẓiɛen wid i ten-yerẓan. Marikan, Marikan terka. S tmeḥqranit d maḥyaf ur tt-ssufuɣen waman. Marikan akka, iḍelli neɣ ass-a, tessendef asirem, tessexsef izerfan. Wis sin, ifuk.